Yn diwedd wythnos, ond mae'r cystadlu'n dal yn frwd yma'n adran gwydwigaeth a'r gystadleuaeth Jack and Jills ymlaen ar y funud. Kevin Owen, beth yw'r gystadleuaeth yma te? Wel, mae'r hogia, mae rhain nhw wedi picio'r genod yma allan o'r crowd a mae Alun, mae o'n trio deud y ferch yma o'n be'n neud. Terry a'i gariad o Nefyn, Terry yn y part yn y Gwynedd dydy. Wedyn hogia Knighton yn fwncw, pwydwch a gofyn mi beth enw'r genod nhw. Right. Cariadon di enw, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n job erig dod a'ch cariad i lifio fyd, brag ofan. Sa'n dechrau mynd yn fler ymwthyn nhw, mae'r ffin am y canol. Mae rhain nhw wedi treinio illa, ond dim rhan fwyaf nhw. So fydd yr hogia'n gwneud y gwaith fan. Felly, bach o hwyl ydi o mewn ffordd i neu Ia. Mae'n fwy o arddangos y grefft mewn ffordd, ie? Yndi. Se fydden nhw'n cica wedyn, ond maen nhw'n iawn ar y funud. Ar y funud, maen nhw'n weld yn mynd fel boes y Mercry o Knighton yn y canol fyna, wan nhw'n mynd hedfan. Mae nhw'n treinio, ie. Mae nhw wedi mynd â hi wan do. O well na'n basi ddim. O, dyna ni. Y cwpl o Knighton. A wedyn fydd Alun yn dod na, y cwpl arall o Knighton wan. Alun ac Elin, iawn, fi'n abod on. O ia, na fo. Bron yn mynd drwad, ie, nhw'n gorffen yn ail. Ail neu drydydd. A wedyn Terry a'i gariad. Terry a'i gariad, o fyna ddadlen ti nhw hyn o Berig. Wel, fydd y dent i lawr yn rhywbeth. A dyna nhw, Terry a'i gariad, wedi gorffen. Bech yn hwyl, a dipyn o chwysu. Mae eisiau diwedd rwsos, does? Oes.